5, 6, 5, 5. Basta mo ngayon agsala kayo, Uncle Chacha. Tararararara, taratatata, tararararara, tatatatara, tararara. Nalaing mo sika! Nalaing ang Chacha di lakay. Nalaing, nalaing. Uncle, nan-ano ta sakam, apay ta kipit? Kung ano, ubo lang ti kipit. Mabali mo. Ah, inborn, born again, born again. Ah, inborn. Ay, inborn. Siguro, ay, ammokon, Uncle, isu nga nakipit ta sakam. Pabasolon ti doktor mo. Apay, amo? Ay, so ginuyod na nga. Uy. Suni, suni kayo, Uncle, iti suni. Naguyod. Nia nagan mo, Uncle? Ernest Juan. Ernest Juan. Wanta may maysam. No dua kayo kuma Ernesto. Di ba? Uy, joker mo dati la kaya. Oo, ay, Uncle, taga-toy kayo. Santa Maria po, madam. Santa Maria, oh, kayo niya, Santa Maria, Uncle, di ba dati Santa Maria, Uncle? Iyot, iyot. Iyot-iyot, Uncle. Santa Maria. Pugot! Pugot! Di suba nagagat, pubugot ti lakay. Nagapugot. Madin, Uncle, ah. Uncle, kitan ka man daytoy, ah. Tano nagagwapo ka nga kita. Ay! Naggimaran nga banglon. Ikaron tawan. Naginsan nga kumawala na di kaluluwak, ah. Basta yun, eh. Ay, Uncle, adda asawa? Awan, madam, single. Single ang kanay di. Malasin met, Uncle. Pero, so many chicks. So many chicks! Kita, man. Ammok, isu nga adu ti chicks data, di maysa nga saka na ti pangiyon-unon na. Sige, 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 sige. Nasa di ka, nasa di ka. Ay, na, oh. Hindi, madam. Ah. Walang ipin. Kumakarado. Uy, nalaing nga. Kas kunada, uray, uray, ang ngipon mo, mangan ka latta met. Ay, uy na, madam. Nalaing na kayo met umarisibsib. Ay, uy na. Uy, Nyakon, talaga. Uray siya met, mangmanganak mo. Ay, nya, adda ti naging girlfriend mo ngaruden, adu metten. Adu, da, madam. Oh, apay nga tayo, ano mo kay ti agasawa? Diak kayat ida. Ay, kaya mo lang, palbot-palbot lang. Uy na. Ngem ti damag met, Uncle. Kaya dakayo met, dagidiay. Kaya pa, iyo-iyo dati. Sabagay, ah, di ba? Ang mayuyot-yuyot na, no? Nganyay lang, nganyay, mangan, ni nga, nyuyot-yuyot, nganyay. Huwag namin nun. Matamayo, matama. Oh, maning mo yung mangan, ni nga, mayuyot-yuyot, wala mo yan. Iyo-iyo lang. Iyot-iyot pa rin. Well, oo. Iyan ti trabaho ni Uncle. Ah. Ammok ti trabaho. Soldado kayo niya. Saan street? Kasano maka-straight kayo? Gagata lang po ti landok. Ah, gagatang ka ti buti landok kasi ano nga lalakon, Uncle? Ah. Be proud, Uncle. Basta marangal ti trabaho, marangal ti trabaho. Amin yo, kailangan tayo nga mabiag ken lumaban ti biag. At least, agtaktaktaw. Oo. Mamang ka nagtaktaktaw ti pipi. Ay, ah, talaga. Takawan da. Oh, wow! Abay, easy boy. Abay, easy boy. Wag ka, nerd. Wag ka, nerd. Abay, easy boy, naman ang born again. Teka lang, Uncle, teka, banda na tayo makipara ka di camera. Kahit pila lang, madam, kailaban ko naman ang aking karapatan na. Oo, karapatan na, dati paglablaban ti lakay na, okay lang nga pilay ta sakam, basta nga pilay daytoy. Ay, kalaki. Anak eh! Kitam mi man, kitam mi man! Ay, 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 joke lang, joke lang, joke lang. Pila, oh. Joke lang. Ah, joke lang, joke lang. Kami met kay nga kitaen, Uncle. Ako rin, ah. Ayaw namin makakita ng antatag. Madlang people, madam. So many madlang people, do not, ano. Mabait, mabait. Spoken in dollar, di lang. Ano tawen mo, Uncle? 35. 35? Tawen mo, adi wenno anunsio? Ano na show? Baliktaran. Ah, 53. 53. Ang mga malasin, Uncle. 1973, madam. 1973. Kano ti birthday? May 19. Uy, asi di birthday mo. Last nga birthday mo, ating nga tawenan, ah. Hala. Apay nga? Next year to manen. Oo, next year. Ay, ano kaya ang birthday ti makatawa? 1 year lang. Oh, 1 year lang. O, di next year to manen. Advance happy birthday, Uncle. Oh, May, asideg atan. Asideg, Uncle. No, adda kanto pay nga sibibiag no May, ikang kanto pang birthday na. Sana all. Kung ano na tayo kati May 18, awanen. Makaasi kayo. Ilaban mo. Dapat, May 18, ag-chat ka kaniako na. Di pangkik kong tisuling ko na, ah. Kung kasano nga nagbugbugsutan. Madam, number one, pray for God. Yes naman. Pray, amen, amen. Pray ka lang, ah, pray. Basta ibang kinyan no birthday, may kang katikik mo, wen. Ano nang matikik mo? Oo, kiklatan nga ron. Ayaw niya ng cake, gusto niya okay. Ah, pangpansit, kayatmo ti pangpansit. It's okay, madam. Ah, sige, ag-chat ka kaniak ti May 18 a, tapno kua, ah. Paano, madam? Wala akong cellphone, eh. Wala kang cellphone. Problema mo sa akin, kanda ka pay cellphone mo. Kaya naman na ito, lakay. Pansit a tungtungan. Ah, sino apo ti makamamudtoy? Oy, bagayo. Di banda ti balayyo kami? Pugot, madam. Pugot, idiay banda inya nga zone. Basta di Pugot, eh. Awan sa ti zone ti Pugot, awan. Basta diay lattan. Oh, biro. Shout out na ti ex ko dita Pugot. Ah, birokmi lattan, di kippit ti saka nga lakay ko na. Di kasta ti paglalan. I-chat dak to, ah, taga Barangay Pugot to, May 18. Oh. Apan kami diay, aghandatayo ti pansit, ken ukik, puyutanto ti ukik, ah. Happy birthday to you. Sige, kaya. Ganun. Sana all. Uncle, so, apay ta napanka ditoy, kabagiam Gina, tayan, wenno makisupaska lang? Makisupasak, madam, ta awan gatangko. Makisupas, wenno makitubay to, uncle? Ayan. Isu bala isu. Agininumka pay arak? No, dagpainom, madam. O, sabagay, kasi nga talaga ti Ilocano. Saan na uminom ti arak, no, dagpainom. Sige, inom lang nga inom, uncle, ta nagtrabaho mo yung tumanon. Kasano nga, madam, no siak ti aggastos nga agsakim, siak nga sumkay kayatko. Diay met, kasabsabi lang, eh. Ay, naingpis ti bulsam ngarud, uncle, no kasdiay. Ala nga bara ti maingpis kenka. Ay, bara ko na da. Ay, ay, ganun. Sana all. Ay, Mara, kayam diay aramidek, nia. Kayam, aya. No inungwak ti lakay, ungwam met ti lakay, kayatmo? Uy, na, kaya daytay na. Mabugwan mo. Kasta lang nun, sika ti umuna nga mangungngo, tapos ni Uncle ungwanna. Ah, sige, sige, sige. Saan na siak ti makaraman? Oo, sige, sige, sige. Magic. Apay kasta sika pay lugi, Uncle. Ni dua nga pabbalasang ti ungmaungwa. Dika la agyamanen daytoy nga rupa. Napintas ni Mara, kita man, di rupana. Napintas nga dua, madam. Kita man, di rupana. Napintas ko nang di na maktaan di rupa. Napintas. Napintas, amayat. Ay, pangipan, diak ko mainen. Ay! Ikadaka kano ngipen niya nga ngipen? Ngipen kaldeng, eh. Joker ti lakay! Uncle, adda nga schedule mo no Biyernes? Iwayka, agtugtugta na tayan. Oh, di ba? Wen, ngem, data sakam dapat, pitpiten mo di maysa, ata no dua dapat. Uy, dapat kasi paglangan. Ay, maya. Ah, sige, sige, sige. Problemaen na di ngipenko, di ngipenna, di na problemaen. Ako, madam, agararamid, o, ngipenna. Ay, agararamid kayo ngipen, uncle? Nia nga ngipen nga aramid, o. Depende di paramid na ngipen ti kaldeng, ngipen kanggaro. Dapat ang ngipen ti kanggaro mo. Kaya ta pangiponen. Ngipen ti kanggaro. Ang kado nga i-endorse mo kanya, data pay ngipen ti kanggaro. Madam, customer is always right. Oh, di ba? Customer is always alright. Eh, always right, kunana nga alright. Always right lang, ajay. Nga pangipan, madam. Di na siya, gusto ko veneers. Pwede. May money ka? Wala. Ah. Oh! Nothing. Kasta ka latta, nagtupol ka latta. Kasi ti aramiden ta, Uncle Ernesto. Ernest, kuna lang na niya, Uncle. Wow, Ernest. Nia kasuronmo? Nestor. Ah, kipit, kipit. Ah, Ben. Ben, Ben Pilay. Benhard. Benhard, wow! Benhard, ah. Uncle Benhard, nagdigos kayo. Hampay. Uy na. Nagdigos kayo? Three times na nagdigos ako. Uy, in fairness ti lakay, nagbanglo, agat baby. Wow. Nagbanglo, apay ngarud ta nagantuol na di kalubongna nga. Uy, nagbanglo na ti lakay, agat Efficascent oil. Siyempre, lakayen ka sa talaga. Wow. Wala, loko na kami, kunam tatay, kalkala, kalkala, ang damo. Naka-gold ka mo. Nagtakawam datoy. Ay. Naka-iPhone ka kano, kunada. Diak pay sangga, snatcher kan samot. Napidot yun. Napidot na. Swerte ka man, Uncle. Oh, datoy, Uncle, kastoy ti aramiden tayo. Agkanta kami ti kismi-kismi niya. No nia ti naramid kaniam ni Mara, aramidem met kaniak. Oh. Siak ti pagdas-alan ti ungom. Wen, arisibsibennak, wen. Apay, kasagdudua kayo pay, Uncle. No inungwanna ni Mara datoy ti mugingmo, ungwan mo ti mugingko. Eh. Ay, nakisiw yung ko. Mannerismna. Sardeng man, Uncle. Adik kang adik, ah. Sardeng man, Uncle. Adu da mamatayo. Sardeng. Sardeng mo. Dapat di nakita di kanalo. Adi, tine. No inungwan, Kal. No inungwanna ti mugingmo, ungwam di mugingko. No inungwanna ti namin lima, wenno namin tallo ta pingpingmo, ungwam met di pingpingko kasi, ah. Wala, wala. Ammo kayat? Sika no mamin pito, Uncle. Ah, okay, kababain met ti Madlang People. Ha, ah? Awan ti agreklamo, nabayagmi nga raramiden datoyen, ah. Kaya mamaya, ano, tallo tiyan? Kaya na kami tallo kami lang. Agawidkayo! Isinupyo ta na tayo! Kaya mo sa uwan, atabang ka, taga-adjust, agawid. Taltallo tayo. Mabalin met, Uncle, sika ti suplatmi. Ama, Uncle, no taltallo kami, sika ti agidda di lungon. Saka, sika lang. Sika kami yung taga-sangit, Uncle. Ah, kasi, ah. Pinagsakduda la danum, okay? Oh, okay, okay. Okay, okay, naman, Uncle. Aya. Sige. Datoyen. Ah, datoyen, ah. Apay nakasikig tayo. Di saka napilay, hanga sikig. Kasi, tay tayo, ito. Di kami nagkan. Uncle mo kami? Nagtanga ka, boy. Lakayan ka, di pay ma-straight data pagna. Siyempre, ang straight ta saka. Straight mo datoy pagnaan dito. Ah, kasi, Uncle, ah, Uncle, iti kagamin, Mara. Tay, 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 tay. Ay, ito, ya. Ate na. Ah, punas man, lakay. Kailangan ti punas. O, kita, nagsimpat pay ni lakayko. Ito na pay ti punas. Tano, punas mo, Uncle. Well, wada. Agbubutag. Ah, game na, Uncle. Ah, isala tayo, Uncle. Igaw na tayo. Damdaman to atan, sukatak ti barbaro. Apay, sino kami di nangibaon ta agsakdo ti lakay? Uy, namay ti ima ti lakay, nagtangken, ah. Siguro kananayon gutad mo, Uncle. Aguray! Apay, nagtangsik ka, mga mangingato data. Basi nga saka mo. Siyempre, nalag-an. Nabibig sa gutad na. When I feel so sad and lonely, when my life's in a spell and blue, how I wish you're here beside me, here to stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come, my darling, and embrace me. Saksak kami na ayam to, eh. We're gonna do. Wap! Dagkutay, matay no bigat. Dagkutay, matay no bigat. Ang kamagang-angas, ah, diretso. Joke lang. Ang nagangas na talaga di lakay. Datoyen, Uncle, ah. Ungwannaka ni Mara ti kua. Ay, ito, ito, ito. Siyempre, mapagmahal akong anak. Kaya, Mara, ah, kaya mo, ah. Kayak datoy. Kamo kaya, kamo pilpilito. Mo kaya mo kagate. Okay na matak ko, ah. Teka, pay lang. Ah, haan nga itudok ti ngipon? Haan ko lang itudok, si kamot. Kabuton na. Okay. Italnam, Uncle, italnam. Italnam, tugtog mo. Hey! Kiss. Uwan lang, ah! Kiss. Kabutengka! Kabutengka! Ay, ay, ay! Apay, ay! Apay, ruruar ti kinaaswangmo ditoy! Naangot ko di dara. Oo, ti tungtungon! Ay, ah. Apay, ti ruruarmo ti kinaaswangmo, ngay! Naangot ko di dara na nalangsing. Kaya matagtalgo, kaya ano na. Ah, ay, di wow na. Abi, adayo mo kami data ako, ah. Inaramid na. Di mo, taltal ko itong ngalan na. Ate niya kayo. Siyempre, Uncle, maasiak kaniayo, ta nabibiiten ti kuayo, kayo agrigat ti lubunged. Ay, kasi ako mabutan ti birthday ko. Ah, Uncle, ungwan na lang. Ungwan lang dito, eh. Uy, sasaatem kami talaga nga mabutangan talaga. Minsan pa talaga ituloy kita tingod mo. Ay. Ah, kiss me, kiss. Ay, Uncle, aka nararte. Ah. Siya, Alam mo, ito kinanti suling dayay. Punas, punas. Ah, punasan. Punasan na pa yung Auntie Suling ni, oo. Kiss. Ureka. Baka kami ni-shoot mo, Uncle, no, inungwan na ka. Diretso nga. Kiss me, kiss. Wow. Ay, no, sika ti mangungo, nagpartak ka. No siak mangungo, nagarte ka. Nag-sit kami ni tatay ko na. Nag-sit kayo na kay amang mo. Kiss me, kiss me in the night. Kiss me, kiss me. Ang mata, ay, diak kayat a suaw! Uncle, it's atay daydiay ngiwat ta, alangan nga uwak dayta. Uy, nabanglo tayo lakay agpaypayso. Nabanglo daydiay lakay. Ay, ping, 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 ping. One. Dapay. Two. Three. Four. Three. Dakasan, tallo, tallo. Tallo, tallo nga sikugan. Adda, uncle, ah. Anusam ti rupa ko nga nagadu ti kamuro na, wen. Sige. Ay, sabay. Aguri ka, aguri ka, aguri ka, uncle. Aguri ka, aguri, maestro, aguray. Kasi ganito mo ti lakay. Baya. Ala, nagtugtugtugtug ko na. Laka, okay, nakapasol ka, naggutugutuban. Ay, ano? Ala, aguri ka, aguri ka, uncle. Bimmasahan sa amin. Ala, katante, nakaturnutan dati kaduakon. Maysa pay, maysa pay. Naturik na. Kasi gayam ti maunguan ti lakay. Oh. Uncle, mabalin ka patayen. Oh. Hampay met, sino birthday na, nagpay nga matay. Uy, nagmay, uncle, nag-sweet ka. At least, narespeto ka, di ba? Panagkakabsat lang ka. Mga uncle, amang ti panagkitami kaniam, uncle. Ah, kiss me, kiss me in the night. Sango, sango, toy. Apay nga inya tatangay. Nya ramidam, nya ramidam. Di agong, ti ungwak ko. Ngumangato mo na di, iniwan na. Nya, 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 nya. Nginanganangay, eh. Narigatan, agongkon. Uncle, nagadu nga ngalngalak, data pay agong mo. Nya nga. Kasla pison. Ay, eh. Kasi ito na yung masatapison. Ana nga mangalngal, kadulo ang ipon ni Mama. Ungwak lang ang kalungwang. Ungwak. Humi, humi. Apay, May? Kaya? Ang pantay mo, diniwat na kundi agong na. Apay, yan nangyari, tarupa, Mak. Naka-zoom in mo, ameng. Humi. Chinese nga Chinese di lakay. Nay, ayam ti biag. Umi, umi. Nakuha. Tuwin na, Tuwin na, di agong ni Auntie Soleil. Ang kalong mo lang, anak, sangsangawan na. Ngong mo. Ha? Kukunam talaga, baka mataya dito. I will respect. You will respect, yeah. I will respect. Oh. Isu ti ayam, isu ti dapat nga maramid. Wow! Oh, stop, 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 Rules is rules. Sige. Joker, the best. Wen, Apo Kapitan. Sige. Wala ka. Kaya? Nabangsit. Malasin man. Joke lang. Hold me, hold me, hold me, darling. Hold me, hold me, real. Timid, timid, timid! Timid! Nakar-arte mo! Timid! No, di makasardeng kami. Ato makakita, okay, kung ngalan na. Uray ka, nararakupen, ah. Agin ko kuna ka mo, ngem kung kunam di. Agutog gayam. Agutog gayam mo, napatangkunen. Ni Garuda. Timid, timid. Me really tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. Siak met tatta. Ay, baliktad. Wow. Dali, dali, Garo, dali. Siak met tatta, uncle, ah. Siak ti umungo kaniam, unguam met ni Mara. Ato yan. Dalat, nagdilpa-dilpa ti lakayen, di ba? Kasla mga nagdilpa. Kasla ka lang nangabak ti waiting, uncle. Siyempre. Saklit ken kutiho pay. Atan, atan, uncle. Mayat, mayat. Dati ang mga baba waiting, madam. Oh. Oh. Sika ti ma'am nga abak ka, wenno papataya ka? Ang mga baba. Ang mga abak ka, oh, sige. Swerte kayo, garud, uncle. Ala nga waiting, madam. Nya pay? Pati chicks. Pati chicks. Tatta nga chicks ti agay-ayam kaniam, inahin kami na kami nga chicks. Inahin, oh, inahin kami. Laro to, madam. Laro! Oh, laro lang. Tapos, mamaya bibigyan kita ng parabor mo. Oo. Alam mo, mga seryoso na kayo, uncle? Oo, meron, meron ka. Magpapasalamat ako. You're welcome, uncle. At atay para kaniam met, uncle. Okay, dato yan. Ato yan. Siyempre, yung una ulit, sayaw ulit tayo. Patras yung ulo, uncle, patras. Patras. Wena. feel so sad and lonely, when my life seems pale and blue. How I wish you're here beside me, here to stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come, my darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Ah! Okay, no agkuti data bassit nga sakam, naabakkan. Nagcute nga agpayso ti sakana, kasta pa. Mabalin a ti bulalo, uncle. Wen, anggana ko, anggana magkaem. Anggana gatumengna, bassit met. Born again. Ala na nga dagita nga polka dot, uncle. Gaddil na met. Ay, kagat ti babae. Kita, dakkel met datoy. Ay, di lamanna datoy napan ditoy. Wen. Daydiay lamanna, nagpangato. Narigat datoy nga gatangen no kua, per kilo. Apay ya? Malugi katoy, panay tula. Pangbulalo nga talaga. Ah, datoy, uncle. Datoy, uncle. Kanya ma. Ah, kiss me, kiss me. Wow! Ang sweet ang dati lakayan. Ah, kiss me, kiss me in the daytime. Ay! Taga Barbarian? Tar Ariel. Apagdipal. Basta na lang inungwan ni Lolo. Pag ako nagromansa, pag ako nagromansa, yari yung babae. Wow, talaga, ah. Talaga nga. Kwa, kasano ti una, baba wenno ngato? Ako, unahin ko yung baba bago pataas. Oh, talaga? Nia aramidem diay patam? Ikkak pay ti shampoo na. Ika shampoo na. Shampoo? Digusem garud. Digusem garud. Nang lain ka garud, padigusem ka. Natay lang ka. Oh, miho. Ano pagkamutan? Apay, ngay mo, nagano nga ungan, apay. Ah, ako, Ray. Awan maampit ni Mara. Awan ti ampit ko, uncle. Ipipit na garud. Nagpartak mo dati lakay nga binagkan na. Nanyakan. Uwa, aguray ka, aguray ka! Aguray ka lang mo. Okay, kasta ka pay lang, ah. Uminom la danum. Ne? Aguray ka lang. Amoy babbaba. Uminom la, aguray ka. Bala ka ta, nabannog ako. Minsan na lang makabalas ti bungal nga lakay nga pada. Ay, pamilya na siya, last night na tattan? Isarunuyon dati yun, apo. Ay, ah, uy, magmagnada toy no bigat, madam, nagpakasya kayo. Magmagnada nga talaga, sidag lang met ketdi. Ngem atay nga talakay, adayo pay pugot. Nga na Santa Maria, pagpagnaenda ka, kaasi, matang pakipamumpon. Ay, kakaasi. Walang malayo sa malapit, basta may styro. Siyempre, ang kala mo mamarina na, mo nga talaga marina, dati sika nakaigdan. Home, home. Okay. Wag mo na. Oh, bakit, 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 bakit? Bakit, bakit? Ano, bakit? Bakit? Kiss ko pa yan. Dapat excited ka mo. Kiss ko. Okay na. Okay na na. Bangking ako, bangking mo lang, tasakam. Ano na? Okay na ba? Ano na? Patay mo, bagbagi ko, mabangking na, okay naman. Kasano ngayon, di mabaliktad akon, ah. Kayam data, kung gulo, mo 500 mo. Oh. Mabaliktad akon, madam, no mga lalay. Ay, sa Senggan. Arya Santa Maria, di ako makaarya. Sige. Ah, dili may isang nga tao. Agtuking ka mo. Kaya life ron, madam. Life, Pinay. Sige, sige. PWD. PWD. Ammom aya, pati gayam iti Garcia family, PWD da met. Apay ya? Person with dollars. Oh, sana all. Di, tatan. Ay, kayam data, uncle. Sige. Sige. Oh. But, nyako lang, nyako lang. Ano layo laki di madam? Alalayan na ni madam na, naalalayan, mabaliktad ako. Oh, sige, sige, sige. Ali, uncle, sige, karon. Oh. Amat karigat ang tatay. Ah, tatay, pagpalastog mo nga nagano babae. Sige. Sige. Payda nga, damat ti kua nga patagdok. Dikanto pay mabagkat ta sakam, adu babaem. Ni garuden. Hobi, hobi, real tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. Alright, palakpakan tayo, palakpakan. Yeah! Ay, nabannog kami diay, Uncle. Pirmi. Sika met. Ayan, ay, siguro katala lang. Thank you, thank you very much, Uncle. Ti panagparagsakyo kaniami tatta nga rabii. Ania panagkaduayo kaniami, Uncle Ernesto. Ay, agyamankami la unay, Uncle, ta panangkaduayo kaniami tatta, Uncle, itedda dati parabur. Nga intedna ti Solen tatta kaniayo. Oh, di wow. Uncle, adda ti regalomi tatta kaniam, kas kunami nia. Ay, ikkanka pay ti sticker, adda motormo? Awan, madam. Bike ngay? Adda bike. Adda bike mo. Katangbuti, ikabilmo datoy sticker mi, ah. Adda ni sticker ni Uncle Dano. Ay. Ta ni lakayko ata guapo. Ay, wen a, guapo, nagguapo, madam. Ngem siak. Ammom met, Uncle. Dati nga, dati nga. Mingming naman, no sino data? Sino data? Ah, ni Madam Mara. Ha, nga siak data? Bungal? Teka pa lang, oh. Ah, dati met siak, oh. Sino ata ngay? O, kaano pay lang nga bungal? Kunto nga ta nia. Ba? Ah, bitas ka tayo, madam. Filter. Ah, kiss mo na, kiss mo, kiss mo man, kiss mo na kita. Oh, pakikabilam. Ti bike mo. Ti bike mo, pakikabilam ni Uncle Dano, diay ti pilid, wenno diay banda, pakikabilam. Ah, ni Mara, pakikabilam ken ni Mara. Itumong na. Second. Diay? Second. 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 Diay, last. Ah, sige, dati mo diay pa. Yes! Adda ti kwarta ni Uncle. Awan problema, Uncle. Oh, di ba? Basilang ata nga appreciation para kaniam. Oh, kita, Uncle, nagsado ka lang ti danum. Oh, nagsida ti lakay. Ayan. Sa babaklan na met na, Uncle. Hilingmi, Uncle, sapay la koma ta umatiddog pay ti biagmo. Yes. Ken agpantay ta sakamon. Ania met. Uy, kunam ti pantay saka, kasi ay ni maon natin. Inborn garud. Walang imposible kay Lord. Yes, amin ti agtalek tay ken Apo Dios. Amen, amen. Amin nga parikut, amin nga problema, agtalek tay ken Apo Dios. Conclusion. Yes, conclusion wenno solusyon. Ay, solution. Basta sa amin nga show. Amin nga dati sumrek nga sao nga iserrekna nga talaga diay lakay. Ah, sige. Sumagid. Uncle, basta. Agpasalamat kami once again, ah. Atoy nga naaramid tatta, mabuyam to diay YouTube. Yes. Ken naka-live tayo ti Facebook ni Auntie Solen. Pasalamat ako once again, Uncle. Ah, tatay tulog da ka. Well, Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year nga. Nalpas. Oh, January pa lang mo. Happy New Year, Uncle. Sige, tatay tulog da ka. Di kita aguray. Sakbay tayo tulog. Di kalubong na. Baka agsubli kami. Ay, diyan, bakit alaga na? Agal-alia nga, agal-alia. Nang tuol. Hindi kita. Malaglagipko pay, dadi kapipigsaan na pay diay lakay. Uy, aguray ka na may no, cha-cha. Cha-cha, oy, cha-cha. Next. Atayo, makadano diay sementeryo na. Haan nga talaga. Banti ka mo. Kaya pay, madam. Yan, Uncle. Oh, sapay koma ta naragsak ka ditoy. Sino di nangibaon nga